Бүгүҥҥү үөрүүлээх киһини баай барыылаах байанайбыт күнүн ылбаҕай ырыанан саҕалыыбыт. Сценаҕа көрсүҥ Алексей Слепцов, Дохсун Ыстая. Үтүө күнүнэн буолуохтун күндү эр дьоннор, булчуттар, алгыстар уонна күндү көрөөччүлэр. Дохсун ытыстыа Алексей Слепцов. Сахалары былыр-былыргаттан тыаттан аһаан таҥнан олоробут. Олорору быһыытынан аар тайҕа баайыттан ас-таҥас буларга уол оҕо тулуурдаах, кыахтаах, сымса, булугас өйдөөх, хорсун буолуохтаах. Онтон бүгүн биһиги уолаттарбыт, эр бэрдэрбит баай барыылаах, байанайдаах булчут диэн күрэххэ күөн көрсүөхтэрэ. Ол курдук бүгүҥҥү күрэх Дьүүллүүр сүбэтин билиһиннэрэбин. Дьүүллүүр сүбэ председателэ Герасимов Мишель Борисович, Нам улууһун аҕа сэбиэтин председателэ. Кривошапкин Дмитрий Васильевич, общественный булт инспектора. Слепцов Роман Романович, бай барылаах байандаах булчут 2015 сыллааҕы кыайыылааҕа уонна бүгүҥҥү күрэхпит главнай спонсора. Бэргэн быраҕааччы Даш быраҕыы түһүмэҕин салайан ыытыаҕа Хатыҥ эрэ нэһилиэгин эдэр ыччат уонна спорт тэрилтэтин директора, араас таһымнаах Даш көрүҥэр хас да төгүллээх чемпион Бурнашов Егор Константинович. Билигин буллаҕына бүгүҥҥү күрэх кыттыылаахтарын барыларын сыанаҕа ыҥырабын. Саһарҕа түөлбэттэн Петров Николай Николаевич, Чэчир түөлбэттэн Евсеев Алексей Андреевич, Виктория түөлбэттэн Петухов Иннокентий Иннокентьевич, Молодежка түөлбэттэн Макаров Владимир Иванович, Кыһыл дэриэбинэ Сандара түөлбэттэн Охлопков Петр Васильевич уонна Гранд Берегин Солнечнай түөлбэттэн Тумусов Иван Иванович. Виктория түөлбэ төрдүс. Гранд Берегиттэн Иван Иванович Тумусов. Алтыс. Алтыс Солнечнай түөлбэттэн. Алтыс. Молодежнай. Макаров Владимир бэһис. Прилюта. Чече түөлбэттэн Алексей Евсеев. Үһүс. Саарга. Николай Петров. Иккис. Иккис Саарга. Николай Петров уонна бастакы Кыһыл дэриэбинэттэн Петр Охлопков. Дьэ, аан кыттааччылар баран олорун. Билигин буоллаҕына бүгүҥҥү күрэхпит түһүмэхтэрин билиһиннэримсэ. Ол курдук бастакы түһүмэх бэйэни билиһиннэрии уонна Байанайга сүгүрүйүү. Бу бу мас бу түһүмэххэ буоллаҕына кыттааччылар таххаллар бэйэлэрин билиһиннэрэллэр хантан кимнээх хантан хааннаах буолалларын уонна бу көмүлүөк иннигэр олорон иһэннэр аал уоттан бай байанаттан алгыс этэннэр көрдөһөллөр. Иккис түһүмэх буоллаҕына Байанайым бэлэҕэ. Фото слайд. Ону мана таханнар кыттааччылар буоллаҕына 2-3 мүнүүтэ иһигэр ол бу слайдтары, бу хаамыскаларын, бу ханна түспүттэрин, хайда түспүттэрин үчүгэй баҕайытык кэпсиэхтэрэ. Үһүс түһүмэх Байанайга сүгүрүйүү. Бу үһүс түһүмэххэ буоллаҕына Билин иһис түҥэтиэм, онно мин ыйытыктары биэриэм, онно кинилэр хоруйдууллар, хоруйан иһэллэр. Төрдүс түһүмэххэ буоллаҕына, кыыллар суолларын маны слайдаҕа кыыллар суоллар тахыахтара, ону кинилэр таайаннар эмиэ ол уже илиистэригэр суруйаллар. Уонна бэһис түһүмэх, бүтэһик түһүмэх бэргэн ытааччы диэн, ол эбэтэр даас быраҕыыта буолуоҕа бу манна. Ол даас быраҕыыта буолуо Егор Константинович кутумаары үстүүтэ үс дротигы уонна уонна бараллар. Аха, иннэ диэтилэр. Сөп. Дьэ, күрэхпитин салҕыыбыт. Ол курдук бастакы нүөмэрдээх кыттааччы Петр Охлопков. Кыһыл дэриэбинэ Сандаара. Баҕалыста санаа. Мин бэйэм Уус Алдантан төрүттээхпин Бээрийэттэн кэлбитим. 2009 сыллаахха манна Кыһыл дэриэбинэ күтүөт буолан кэлбитим. Түөрт оҕолоохпун, икки иһиннээхпин. Бэйэм кулуупка үлэлиибин. Ото бултанан наһаа дьарыктаммаппын гынан баран, аҕам кадровай булчут этэ, убайым эмиэ бултуур этэ. Мин боростуой буоллум. Мин наһаа бултаабат этим. Только алгыстыыбын, только булкаһыйбаппын. Мен алгыстыырым диye. Аҕалбыта бүттэ барчыбык Кыырык төбө хатан тимириэ аанын курдуйан иһитиим Үөһэ туттар кэнсигин аллараа туттар кэҥэллиин Маҕан сылгы сиэлинэн күөмэй тутан эрэгин Үөт-көт күлүм аллай мичик аллай Эн киин урукку иитиллэн үөскээбит икки таттаах иннинэн сирэйдээх айыы оҕото кэлэммин бу бүгүҥҥү баай быйылгыттан көрдөстөҕүм буолуохтун. Үөр-көт күлүм аллай музыкаллай Көмүс түүлээххиттэн бэссээн, көмүс хатырыктааххыттан бэссээн, үөр-көт күлүм аллай Бүгүҥҥү тыа тахсарбар бары сирирбэт айах туттаҕым буолуохтун, сирим-дойдум иччилээ, үөрэн-көтөн. Уонна бу бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ үчүгэйдик балаҕаммын хонон, өрөөн, сынньанан бараммын сарсыҥҥыттан бултуу тахсарбар үчүгэй түүллэри көрдөр диэн көрдөстөҕүм буолуохтун. Мин аппаарыга төрөөбүтүм манна улааппытым манна. Кэтэн ыламмын алта улааппыт. Онно билигин байанай алгыһын этиэм. Маай байанайдаах байанайым иччитэ үөр-көт. Алаадьыта биэриэхтэҕин. Ийэм буолбут алаадьытыттан Намтай бултутуттан үөркэт булкуттан элбэх булта биэр. Одан мустаахыттан күндүлээ. Уонна үөркэт атын бултуу барарбытыгар туохтан Суолбутугар суолбут айаҕар тосхор. Үтүө киэһэни мин аатым Евсеев Алексей диэн. Бэйэм атын арыытын төрүттээхпин. Кэргэним Ньурбаттан сылдьар, бэйэ икки оҕолоохпут, уоллаах кыыс. Уонна манна кэлбит дьон курдук сынньалаҥ кэмҥэ айылҕа бириэмэтин атаарбытын өйдүүбүт. Бултубут, бултубут. Аал уотун иччитэ Бырдьа Бытык баай барыылаах Байанай оҕонньор Буттаах эрэ буолларгын үргүтүмэ, анаабыттаах эрэ буолларгын аралдьытыма Сүүрэр атахтааххыттан, көтөр кынаттааххыттан күндүлээ. Онно арыылаах алаадьынан күндүлүүгүн. Үөр-көт күлүм аллар. Төбөһү ханнык бултаабат дьоннор дьиэгэ туохтуубут мин бэйэм торуй хамсаахха төрүттээхпин. Торуй хамсаахха төрөөбүтүм. Онтон манна Аппааныга биэһэн сыллаах киирэммин онтон ыла Аппааныга олоробун. Быраат биэригэр даан олоро сылдьыбытым, кыалга даан олоро сылдьыбытым уонна син биир Аппааны уон тэптэр кэллим. Оны туран бултабатаҕым оҕуум сыла буолла. Ол иннинэ син бултуур этим. Байанай аккаастаабат этэ. Наар илии илии тутуурдаах, өттүк харалаах кытар этэ. Уонна туран бу бу сырыыга эмиэ таххаммын Байанайбыттан уонна Аал уотун иччититтэн Аан Алахчыттан уонна Багдарыылаах Байанайбыттан көрдөһө кэлэн турабын. Туохуттан харатын хара тыа түөт атахтааҕыттан кырбыйар кыннахтаахыттан айыы оҕотугар дугуйгын арыылаах алаайынан айах тутабын. Бүттэ. Үтүө күнүнэн буолуохтун Хатнарыы нэһилиэгин биир дойдулаахтарын мин Макаров Владимир диэммин Нам улууһун Модут нэһилиэгиттэн төрүттээхпин, Хатнарыыга олохсуйбутум номнуо 15 сыл буолла. Онтон бу бүгүҥҥү мин Бүгүҥҥү бу күрэххэ кытта бэйэм билиҥҥи олорор түөлбэбиттэн эдэр ыччаттар түөлбэбит ааттарын көмүскүү кэллим. Мин булаҥа дьиэ кэргэмминэн иллэҥ кэммитигэр айылҕаҕа дьон дьон курдук эр киһи курдук эр киһи буоларбын быһыытынан айылҕа сылдьарбытын, балыктыырбытын, бултуурбутун. Оттон бу кыра эрдэхпиттэн булка аҕам эһэм илдьэ сылдьан улахан да булка сылдьан бу хаас буоллун хаҕа киһи быһыытынан. Сааһы бу уже күммүн ааҕан күннэри ааҕан сааскы булка барарбын дойдубар мутукка дуу бу саас аайы бултуур таастаах диэн сиргэ билигин бу уже бултаабытым хас да буолла онтон бу дьаҕайда күүтэбин онтон бу уонна бүгүҥҥү кыттыылаахтарга бэйэбин кытта тэҥҥэ үчүгэйи байанайдаах буолун барыта этиҥҥэ быйылын Аал уотум иччитэ бырдьабытых хатан тимириэ, аан айыы айылҕам иччилэрэ баай байанай эһэкээним, сүһүөхтээх бэйэм сүгүрүйэн туран көрдөһүөхпүн баҕарабын. Дойдум дойдум үрдүк мырааннара дурда-хахха буоллуннар, халыҥ хара тыабыттан орох орохтон ойутан туйахтаах кыылларгын мин диэки хайыһыннары кулуу. Бу сыалаах алаадьыннан аһаттаҕым буолуохтун. Раз, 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 раз. Састы сасырды, тусмаған аппым минемен. Сабын өйүбүн, өмүр басыктамын. Арҕалы солунан, алаһым диэки тутаммын. Мин бүгүн сааскын куска айаннатым. Мин бүгүн көҥүлбүн. Мин бүгүн булчуппун айылҕа айыы оҕотобун. Урааҥхай саха уолабын Ара суолбар маҥнайгы көҕөн мин бултаммын Санаам көтөҕүллэн алааспар мин тиийэн кэлэбин Алоппун оттоммун арылаах алаадьы уунаммын Бай-бай найтан айылатан мин кэрдэбин Мин бүгүн көҥүлбүн Мин бүгүн булчуппун айылҕа айыы оҕотобун Урааҥхай саха уолабын Үүммүт үтүө күнүнэн, тосхойбут дьоро түгэнинэн Эҕэрдэ эрэккэ алгыс бастыҥа буолуохтун. Кимтэн кимнээх хантаах ааннаах уол оҕото кэпсии-ипсии турар диэтэргит, ыраас сырдык ыра санаалаах, саха сайдам сайаҕас ыала, иллээх-эйэлээх Тумуһаптар дьиэ кэргэн төрүт ыал төрүөҕэ, ытык ыал ыччата, тапталлаах кыра уоллара Уйбаан Тумуһап буолабын. Оҕо эрдэхпиттэн баҕа санаабын толорон, суоппар идэтин баһылаары, Намнааҕы техникумҥа бастакы курска үөрэнэ сылдьабын. Чопчук сааспын кэрэни кэрэхсии көрө, үтүөнү-мөкүнү араара, куһаҕаны кэрэ эйэлэспэт үтүө сүрэхтээх, кырдьыгы эдэртэн чаҕыйбыт хоһуун санаалаах, доҕурдаах талба талааннаах, киһи киһитэ буола улаат диэн такайыллан салайтаран унаҕас сааспын үктэнним. Оттон бэйэм эт-хаан өттүнэн эрчиллэбин, ыллыыр-туойар идэлээхпин, кэрэни кэрэхсии көрөбүн, чөл олоҕу, чөл олоҕу тутуһабын. Күндү көрөөччүлэргэ сынньалаҥ киэһэни, Кыттааччы эр дьон ситиһиини, эрэллээх буолууну баҕарабын. Болҕомтоҕо иһин махтал. Аҕалуутум иччитэ, бырдьа бытык, ырыт түһүмэҥ, хаан уххан тойон эһээн. Баай хара тыа иччитэ, баай барыылаах, Алтан Куола айаххытыгар албан тутан эрэбит. Көмүс күөм эйгэтигэр күндэлээн эрэбин, куруҥ хара тыам иччитэ, кураҕаччы сүүрүк, күрэһэ бэргэн. Өлүүлээрий диэн үрүҥ сүүрүккүттэн, көрөөрүн диэн хомчуктаах бэйэм хоҥкуйан, сүһүөхтээн бэйэм сүгүрүйэн эрэбин. Кустуур этим. Холоро маннык баар биир түбэлтэ. Би куохаанньаммыт тохто. Хосуот саҕана это советский была саҕана оскуола кэнниттэн тохун үлээбит. Хороммо. Ону субай көрөдүм. Сарсыарда эрдэ это киэһэрик Кустуу барарбытыгар гитара ылар этибит, магнитофон ылар этибит, чаһыбытын ылар этэ, будильникпытын уонна баран кустуу барар этибит. Хата кустуу наалар костюму ылар Онтон сарсыарда буолар, аттыгар дьоннор олороллор. Сарсыарда биэс саҕана бастаан будильникпыт Дьондор ол саҕана Куску үөмэйдэххэ будунньуктаан кустар бута кытыдаан. Кус баара ол айдааны биһи биһи олоро турабыт, биэскэ турабыт, уонна бараммыт бараммыт ынахтарбытын аһатыахтаах буолуо. Субайдарбытын. Ол төһө Москваға барабыт. Күнүс кэлэбит, утуйабыт, киэһэ буолар эмиэ төптөрү. Ол эмиэ оннун хатабаланным. Короче, оҕом бултуу сырыттаҕына мин нэдиэлэ быһа бултуур этим. Биир эрэ куһалар этим. Онтон убайым биир күн тахсар этэ, ардахха оруобуна. Уонна буолна куһу өлөрөн аҕалааччы, уонча куһу. Аны кэнники толкуйдуур этим, тоҕо кини оннук тахсар эбит. Араас, араас маннык эбит. Арда түстэн кус көппөт, үрэххэ саһарбыт. Ол иһин кини элбэх куһу өлөрөр. Биһи ол онно нэдиэлэ быһа сата-сата гитаралыы гитаралыы биир да куһу Тэбин оннук. Бу мин семьям Алта оҕолоохпун, кэргэним манна. Бу былаана балаҕан диэригэ бутуурбут, кустаабыппыт, бу куобахтаа куобахтыы илииппит хаасыйга, бу кэҥкэмэ, бу куобахха күрэҕэ сылдьыбыппыт, бу хас сыллаахха куобах элбэх биһиги диэннэ. Хаты бу өлөрбүт өлөртөөппүт Степа уонна Киэсэ тураллар. Бу балыктыы илдьэбит өрүскэ. Крошка турар, крошка олорор. Балык баҕаны туппуппут. Бу отоннуу илдьэбит. Балыктыыбыт уонна туска эмиэ илдьэбиппит. Бу айылҕаны айылҕалар, айылҕа тула Бу буоллаҕына тайахтыы илдьэбит, онно илдьиппит бу хатырга илдьиппит, хатыры боруокка илдьиппит бу кустаахпыт. Бу өрүскэ балыктыы илдьэбит, өрүскэ илдьэбит, балыктыы илдьэбит, балык бааттатан уонна бу күрэхтэһиигэ илдьэбит, хабылыкка, хаамыска онно киирсэҥҥэ Бу буоллаҕына Эбии хабыл хамска буолар. Быты. Кыттабыт. Так, бу 15 сыллаахы күһүн доҕорбунан Данилдын илимитен, илимитен кэлбиппит биир күһүн. Бу күһүҥҥү куска Биэрэ уонна Думана Баанньа буолан бу түбүктээххэ сылдьабыт. Бу мас көтөрүн бултуу сылдьабыт. Эйэтин сөкүндэлээхчэ. Бу бу ааспы сезоҥҥа бастакы моонньоҕон этэ. Алаастарынан кэрийээччибит. Бу сатиннар базабытыгар уһана сылдьабыт, бостуол оҥоро сылдьабыт. Ити мин эрбэтэ сылдьабын, онно ол Данилаах Алешалааллар. Остуолбут ити турар, оллооммут. Так, бу сезон түмүгэ хаастаах иҥэлиппит. Үрдүбүтүнэн хаас бөҕөтө ааспыта. Өлтү сыыһа тыалаах, хатабалын бөҕөлөөх эбиппит. Бу бу хаас ынырык эмис этэ. Бу уолбун илдьэ сылдьыбытым. Эмиэ сайын илимнии сылдьан Бу туйахтаахха бу былырыыҥҥы хаартыска доҕорбунаан Данилы сатыы бултуу диэн атырдьах диэҥҥэ. Бу лицензия сабыта туттастаахпыт. Лицензияны ол тутан олороллор. Мас көтөр диэ бу төннөн иһэн Кэҥкэмэ муостатыгар турабыт. Бу улар, күһүҥҥү улар эмис маннык эмис улар көрбөтөҕүм. Бу капкаҥҥа ити бу киис киис туппуппут. Онно бу бултаабыт булпунан кэргэним ас астаммыт турта ситин кытары рис буһарбыта. Бу тайах этиттэн бэриски Бу кус миинин уһатар. Миэхэ туох буох буолуо, булка сылдьыбыт тугум да суох, 30 сыл бултаабатах киһиэхэ туга да суох буолар. Бу кэргэммин кытта турабын. Бу туран бары семьябыт Билигин мантан сиэннэрдиин иҥниэн аахтахпытына сүүрбэ аҕыс киһи буоллубут. Киэҥ киэҥ аймах буолан эрэбит. Бу бу туран күрэхтэһиигэ сылдьабыт эмиэ. Бу үрэххэ күрэхтэһии бу оттугу иһиллээн Бултуу уота бултуу иһиллэн бу. Кытылаабыгар. Уруйду уһуйдубуттаахпын булыры. Меня слайдым ото бу кэргэним нууччалыы нууччалыы оҥорбут уһааны баалаабатыгы көрдөһөбүн. Таһын отон бу түттэн тураммын билигин Потом она узунилары билээбэппин да. Так, то баһалын дальше бар. Эбит. Бүгүнгүннэртэн биһиги бу хаска туран көстү. Бу бастакы хааска көрөбүт бу Таастаах нэһилиэгэр Чаакыйа үрэххэ биһиги сөбүлээн сааскы булка сылдьабыт. Буттан бу устан иһэммин бу бастакы чөкөйбүн өлөрөн баран үөрэн-көтөн туран хаартыскам. Иккис хаартыскаҕа буоллаҕына оттон бу бэйэбит манна хатан арыылары грабанныгар ледорез диэн аттыыр Палладина уопускам бастакы күнэ. Бу дьуруку ороон таһаардым разым бу айын. Отону бу маан эпитин курдук дьиэ кэргэммин кытта айылҕа сылдьарбытын олус сөбүлүүбүт сахабыт сирин кэрэ кэрэ сирдэрин кэрийдибит иһин быһылаах онно буоттан кыыспын кытта илин көрө сылдьабыт манна буоттун туохха буотама буотамаҕа буоллаҕына катерына туохха баран эрэбит кулааҥҥа эмиэ хайы балыктыыбыт спинниннибит күөҕүлүүбүт буотамаа киирэммит илим үтэммит дьарҕаа иһин бөҕө халаммыт үөрүү көтүү тоҥ хаартыската бары туох быһылаах дальше Бу уллартан кэнчээри ыччаппын диэн бу бэйэм дойдубар Модукка Баакычча арыытыгар бастаан тиэммит уолбун бу манна түөрт саастааҕар түөрт саастааҕыттан сааскы булка илдьэ сылдьабын хаанын аттарабын талынна кус таттаран көрөбүн онто уолум буллаатын иһэн тэҥҥэ сылдьыһар испиинин быраҕар эмиэ бу буотамаҕа эмиэ бэйэтин бастакы хордоҕун ороон турар Уонна оттон бу аҕам алааһыгар, аҕам үүтээнигэр эмиэ күһүн аайы бары бигэ төрөөбүттэр, убайдарбын кытта сүрдээх үчүгэйдик мустаммыт илимниибит уонна үүтээммит таһынаар уопсайынан байанайдаах дьоммут. Үүтээммит таһыгар наар хылаайы мас көтөрө, кус буолунай, мас көтөрө бизэт хылаайы бэссэр. Онно буллаҕыттан бу уолум үүтээн таһыттан ыһытаан-хаһытаан бэйэтэ ытан бастакы туоҕа маһын көтөрө уонна тэти кустан турар дии эрдэҕэс ытан баран ти ол туран биэрээччи мас көтөрө үчүгэй баатык ити улахан тайахха тэҥнилэр буоттан биһи доҕотторбутун кытта арыыга таххаммыт бу граб арыыларыгар да буоллун куорат арыыларыгар да буоллун постоянно бу активно сынньанабыт оннотон бу балыктыыбыт илим үтэбит Өрүскэ кумах хайын итии күҥҥэ батолох толору палаакка буолар. Бу уонна бу сөбүлээн сылдьар бэйэбит арыылаахпыт. Онно бу Дьокуускай куорат уонна Бэстээх иккэрдигэр баар. Бу арыыбыт онно таһырдьаах үчүгэй балыктаах, манна то спиниҥҥэ араас балыгы хайыбыт, хатыска тиийэ илим тутаммыт көҥүллээх көҥүллээх тутааччыбыт бу бу дьиэ кэргэнинэн доҕордоһор эмиэ бу хатын арыыгаттан үлэлээбит дьону сүүсэттэр дьиэ дьиэ кэргэттэрин кытта сылдьабыт дальше то бу мен бу граф Мираевка таххаммыт бу доҕотторбун кытта эмиэ сайын испиининниибит иннинабыт Оттон иллэҥ кэм буолла даҕаны сорох өрөбүл биирдэ өрөбүлгэ суох буолааччыбыттан мүччү туттаран биир эмит кылгас бириэмэ баар буолла даҕаны таххаммыт эбизээт айылҕаны кытта эр киһи алтыстаҕына ажаҕа дууһалыын сынньанар. Бу Ленинград биэригэр кыра кээчэрэлэр тутта. Бу буоллаҕына бэйэм дойдубар Модукка аҕам күөлүгэр оттоохтор диэн Алааска бу доҕотторбутун кытта нэһилиэк, нэһилиэк дьоно улуустан, куораттан кэлбит ыалдьыттары кыттытан сылын аайы муҥхалааччыбыт бу манна буотум көстөр диэтин байанай биэрдэ, биэрэр. Бу буоллаҕына сөбүлээн сынньанар сирдээхпин. Туру хомустаахха эбэ диэн алдьархай үчүгэй бары там амсайбыккыт буолуо туру эбэ диэн улахан эбэлээхтэр алдьархай үчүгэй уҥуоҕа суох сырдык истээх наһаа эмис сиһин уҥуоҕа олох суох соболоох күөл баар оттон манна Утары Хомустаахха доҕоттордоохпун Юшков Алексей Новгородов Леев диэниннэнэ тахаммын ыалдьыттааччыбыт оннутун бу саас бу бу хаас илин илин көрөммүт бу хинтэ айахпытыгар Бу биһигини же бу ыалдьыттарбыт кэлэннэр ыалдьыттарбыт илин көрдөрө сылдьабыт. Бу буолтан саха киһи тон айылҕа таҕыста эбээт ал уотун иччитин хайдах сатыырынан аһатан көрдөһөн байанайттан көрдөстөҕүнэ тон иһин туох эрэ өттүк харалаах барар. Онуттан бу үгэс быһыытынан тиийдим даҕаны эбээт ал уоппун аһатан күндүлээн көрдөһөбүн. Бу үс сыллааҕыта эмиэ бастакы хаартыскаҕа ити Чаакыйа үрэҕэ Баһылай үүтээнин анна буолар. Үрдээх үчүгэй эмис үрэх чөккөйдөрө. Дьэ, уонна бу бастакы көҕөммүн эмэ өлөрөн туран, онно бу доҕотторбун кытта сынньанан бу устан биир чаас курдук иһигэр бу манна Туус түөрт көҕүннээх, биэс чөкөйдөөх таххан үөрэн-көтөн олорон бу Баһылай үүтээнигэр кэлэммин бу чай һылыттан кустуун хайа хаарска түһэр. Бу наар хааска түһэр диир. Бу эмиэттэн доҕотторбун кытта Таастаахха бу иннинэ сылдьыбыт. Бу оттон дьиэ кэргэммин кытта чуумпу булт диэн. Чуумпу булт диэн бу бэйэбит дойдубут үрдүгэр тахаммыт күһүн тэллэйдээн, отонноон, эбээт дьиэ кэргэнинэн сынньаныахха наада. Оннуттан бу сааскы куска бараары сылдьан хайаан даҕаны манна бу стрельбище тахаммыт дьарыктанабыт. Манна тэриэккэ таанигиннээн киһи сэргэхсийэн һааскы булка бэлэмнэнэҕин. Бу байанайдарын бэлэхтэрэ. Бу эмиэ дьиэ кэргэммин кытта бу кэргэним бэйэтэ эмиэ бу астыыр. Онтон бу һааскы кустан хаамыы ахтылҕаннаах аспыт бу баар. Эмис чөккөй мииниттэн хаам үчүгэй саҕа туох да суох диэбит курдук. Хаам үчүгэй кус чөккөй. Дальше. Те болҕомтоҕо тиһин баһыы боларын, болҕомто тиһин баһыы боларын, манна баар дьоннор бары баай. Байанайдаах буолун. Бай Бу эһээм Афанасий Иванович уонна аҕам Иван Афанасьевич миигин бултуурга угуйбуттара. Бу аҕам аал уотун сирин көрдөһө алтыһа бэйэтин ис дууһатыттан көрдөһө олорор. Бу биһи табаарыспынаан, убайбынаан күһүҥҥү куска кустуу дьыбыт. Бу сыалыһар туохтан удочканан өстөн. Оттон бу бу сылайка рада дэбин бу үөһэ бүлүүгэ. Манна бата манна тугун билэн. Конечно. Мин сааскы күһүҥҥү куска Аар тайҕабытын, тулалыыр айылҕабытын мэлдьи харыстыаҕыҥ, оччоҕо эрэ көтөр-сүүрэр үксүү туруо, баай байанайбыт араас бултунан күндүлүү туһа. Дьэ, билиэттэр түҥэтэр. Бу кумааҕыларга үстүү ыйытыктар бааллар. Манна үс үстүү варианта ответа бар. Тест курдук. Сөп туттубут, ыллыбыт, көрдүбүт, аахтыбыт, билистибит, на старт, внимание, Кэлин манна. Бу кружкалар быһыталлар. Кружкалар быһыталлар, биирдэ кружканы ыллыбыт. Ыллыбыт уонна уонна Петардан барабыт. Ой, ручка бар өссө. Ол вот вот Все. Эппиэттибит түргэн түргэн барды. Түргэн түргэнник. Ну түргэнник. Бүтүн да. Ая. Бириэмэ хараалла 10 күндэ. 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 Турун онно бараҥҥыт. Кэллэ. Бүтэ илик боппуруостарбыт. Дьэ билигин сиэргэ тоҥҥо сыһыаннаах ыйытыктары ыйытабын сөп. О, суруйан иһэҕитиннэ. Ай, бары биир биирэтэ туттаххытта манна күннүк бүтэр булла Уон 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 ыйытыктар бааллар, дьоно хоруйгуту иннэ тута аразы уһуруйан иһэр. Уһуннук барбаппыт түргэн-түргэн соҕустук этэн иһэбит, сэ, хуруйан иһэбит. Чэ, бардыбыт. Бастакы ыйытыы. Бул түүтүн уокка бэриллибэт. Тоҕо? Бул түүтүн уокка биэрбэттэр эбит. Тоҕо биэрбэттэр эбит? Хуруйан иһин. Иккис ыйытыы. Булду муннун төбөтүн уура сылдьаллар эбит. Тоҕо? Тоҕо булт муннун төбөтүн уура сылдьаллар эбит? Тоҕо уура сылдьаллар? Булт муннун төбөтүн. Муннун барытын бутаҕа эбит. Төбөтүн эрэ. Төбөтүн анан баара дьолло. Сөп. Үс ыйытыы. Байанай улахан табахсыт. Киниэхэ анаан табах ылаллар. Ылбыт табахтарын ханна ууралларый? Байанай улахан табахсыт. Киниэхэ анаан табах ылаллар. Ылбыт табахтарын ханна ууралларый? Тоҕо? Хайдах өнөхтэй? Көрүөххэ романна. Тоох тэппиэ диэн суох. Сөп. Баҕар устаары ыммытым. Сэ, төрдүс ыйытыы. Булчут үүтээни. Үүтээнин туттуон иннинэ аал уотун оттон алаадьынан, маҥан сиэлинэн, сыалаах-арыылаах аһынан айах тутар уонна дойду түөрт хайысхатыгар алҕаабытынан барар. Тоҕо? Үүтээни туттуон иннинэ уотун оттор, Иһин гынан аллаан аһатар иннин онно төрт хайысхатыгар алҕаабытынан барар. Төрт хайысхатыгар. Бэһис ыйытыы. Саха сиринэн булчут бултаабыт булдун хайыыра сэттээх сэлэннээх буола буоларый? Саха сиэринэн булчут бултаабыт булдун хайыыра сэттээх сэлэннээх буолар. Туу туу гынара сэттээх сэлэннээх буолар. Куһаҕан короче. Они, они. Туу гыныахтааҕый. Бултаабыт бултун. Алтыс. Хойдута? Биэстэ. Атачы, саха сиринэн булчут бултаабыт булдун диэн. Сиэринэ. Бултаабыт булкун. Хайыы уһуохтааххыный? Тугу сөбүлээбэтий байанай? Кэлэктэр чуҥкурун. Алтыс ыйытыы. Саха саныырынан байанайдар элбэхтэр. Байанай диэн ини биилэр. Уота бииргэ төрөөбүт уолаттар буолуп диэн байанай диэн этэргэ да уопсай ааттара. Илэр кинилэр бигэ хастарый байанай диэн. Байанайдар уосана хастарый. Хас байанайдаах? Тохтоо бэ, дэһэнэ дээш дьылыран. Хэттис ыйытыы. Дьахтар оҕоломмутун кэннэ кэргэнэ хас күн булка сылдьар таҥаһын дьиэҕэ киллэриэ уохтааҕый? Дьахтар оҕоломмутун кэнниттэн эрэ хас күн таҥаһын дьиэҕэ киллэриэ уохтааҕый? Бар. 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 Сэр. Хабырын ахсыс ыйытыы атын киһи булдун сохсоҕо түбэспит, туохха эбэтэр туохха түбэспит буоллаххына, тугу гыныахтааххыный? Атын киһи булду эрэ алҕас түһэ кини туохха иҥэн турар эрэ хайаабыт эрэ, ону эн түбэһэн истин. Ону хайыахтааххыный? Уктан илдьэ бараалаанда. Мен илдьэ бараан диэн бараҥҥын. Сөп. Салгыы Тохсус. Киин улуус сахалара Байанай эмэгэттэрин туох диэн ааттыылларый? Билбэт буолахха тохсус диэн муҥутун олох билбэппин диэн олох билбэт бэлиэтин аатыллар биһи. Ону сииби дьахтар булт сэбин сэбиргэлин тыытара үрдүнэн атыылыыра өлбүт таба тайах хараҕын утары көрөрө аньыынан ааҕаллар. Тоҕо? Дьахтар булт сэбин сэбиргэлин тыытара, үрдүнэн атыылыыра, өлбүт таба тайах хараҕын утары көрөрө аньыынан ааҕыллар. Тоҕо? Бу сиэр-туом, сиэр-туом өтөтөрүн сиэр-туом. Суруйдубут? Салгыы булка сыһыаннаахха баран иһэбит. Хо, бу бүтүн уже атын. Бастакы диэн онно бастакы булка сыһыаннаах манна түөрт ыйытык бар. Онно бастакы ыйытык. Саас икки кус көтөн иһэр. Хайата инники иһэр буоларый? Икки кус көтөн иһэр. Хайата инники иһэр буоларый? Иккис. Икки уостаах саанан кус көттөҕүнэ, көттөҕүнэ бастаан хайа уоһун ытаҕыный? Уҥа уоһум дуу, хаҥас уоһум дуу? Көттөҕүнэ аһа. Кус көттөҕүнэ. Маннык горизонтальный хаалаахпыста. Икки уостаах маннык горизонтальный хаалаах. Ханнык уоһун бастаан атаҕатый? Сөп. Большая разница. Үһүс ыйытык. Ханнык кус көҥдөй маска уйаланарый? Кустар ууга төрөөбөттөр, кинилэр маска эмиэ уйаланаллар. Ханнык куһуй? Суруйдубуттар. Төрдүс. Ханнык күндү түүлээҕи түүтүн таһыгар гына тиэрэллэрий? Ханнык күндү түүлээҕи түүтүн таһыгар гына тиэрэллэр? Тиирэллэр, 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 тиирэллэр. Обычно түүтүн хайылла бэтэ, биирдэ арааманан тиирэллэр бэтэ. Онно ханнык күндү түүлээх таһыгар буоларый? Олох саарама. Айа турар, ha? Бу иһин айа турар. Иитиллэн турар айаны тугун таарыйдаххына эстэри. Бу, бу бастакы. Бу сэп-сэбилгэр туттар. Бу сэп-сэбилгилэр. Иитиллэн турар айаны тугун таарыйдаххына эстэри. Сөп, ким да аҥарбат. Дальше, иккис. Доҕуур. Доҕууру туохха анаан иитэллэрий? Бэрэ, тохтообоппун. Кып-кырдык тохтуунан дальше баран иһэбит. Доҕуур турар бу, ону туохха анаан иитэллэрий? Салгыы баран иһэбит. Былыр туһаҕы тугунан баайан оҥороллоруй? Былыр туһаҕы тугунан баайан оҥороллоруй? Төрдүс. Тиргэ. Тиргэни ханнык булканаан иитэллэрий? Төрдүс бу. Тиргэни ханнык булка анаан иитэллэрий? Баран эбит. Сохсону ханнык булка анаан иитэллэрий? Сохсону ханнык булка анаан иитэллэрий? Алтыс. Чааркаан сүрүн чааһа туохтан оҥоһулларый? Именно туохтан оҥоһулларый? Сүрүн чааһа. Барыта сүрүн буолбата. Бу холор хас хас эрэ бырыһыана туохтан оҥоһуллар. Сөп, чэ. Үс түһүмэх манан бүтэр. Ким да илииһин биэрбэт, илискитин маннык чэпчиин уонна төрдүс түһүмэх диэн баран унур улаханнык уруйут. Төрдүс түһүмэххэ киирдибит диэн уруйут. Төрдүс түһүмэххэ буоллаҕына бары булчуттарбыт диибит, бары булду 30 сыл анараа төрдө буолар иһин бары булту бултаахпыт диэн. Ол курдук. Кыыллар суолларын билим манна көстүөҕэ һэ. Ханнык кыыл суол буолара о просто түгэни ааҕа мин олох биэскэ ылааҕым уоҥа ылааҕым чэ уоҥа ылааҕым дальше баран иһит баран иһит баран иһит чэ биир икки үс түөрт биэс алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Дальше. Биир, икки, үс, төрт, бэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Дальше. Биир, Икки. Үс. Төрт. Алта. Сэттэ. Аҕыс. Тоҕус. Аҥаар. Уон. Биир, икки, үс, төрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Биир, дальше тиийдин. Икки, үс, төрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Куос мардыхын. Биир, икки, үс, төрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Биир, икки, үс, төрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Биир, икки, үс, төрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Дальше. Биир, икки, үс, төрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. Бүттэ. Да. Бары илистэрбитигэр ааккытын-суолгутун суруйун. Алексей Слепцов, саҥаҕа тохсон ыстаһа. Таһырын, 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 таһырын! Өскө хараххын утары көрдүннэр, хараххын кутарар буолума. Өскө доҕоргун өстөөхтөр күөйдүннэр, быраҕан тыаҕа туохтума. Өскөтүн эйигин быдьардык үөхтүннэр, куттанарга чөччү туттума. Аҥха хапсыы ыганын саҕана, күлүскэ умсары тутума. Өлөрүгүн умун, кутталгын тумун, эр киһи буол, эр хоһуун буол, хайдахтаах улуй, барытын тулуй, эр киһи буол, эр хоһуун буол. Хайдах бэйэх омуктан саллымаҥ, модун киэҥ санаанан самнымаҥ. Хайдах бэйэх омуктун сарсыһан, саатар бэйэҥ чөскүн харысан. Омугуҥ бэрдинэн кэр тутта этиэхтээххин, биһиги чулуубут диэхтээххин. Омугуҥ туһугар охсуһуох тустааххын, былааххын өрө тутуохтааххын. Өлөрүгүн умун, кутталгын тумун, эр киһи буол, эр хоһун буол, хайдахтаах улуй, барытын тулуй, эр киһи буол, эр хоһун буол. Алексей Слепцов. Дьэ, бэйэ сүрэхтэй киинэбит эр хоһууттар бу дротик курдук көрүмэр анньаукката диэн бу быһах үһү. Быһах куобах сүрүн иһэр уол куобаҕа барар курдук көрүнсэ. Дьэ, Егор Константиновичка баһааста на микрофон биэрэбин. Үтүө кэһинэн бастакытынан кэлэр быраҕа Сандаара Петр Холопко. Тамбов көрүн буланна астаһабын дьиэ тылла турар. Анабыту газ көрүнүмү үчүгдүк билэллэр. Сатамана туохта. Пробный быраган. Пробный быраган. Аны ким? Дмитрий Васильевич, мен этахтына мен Сразу сразу быраган. Так, судьялар херинер Роман. Так, туох чантан ыйыталлар. Бу үс дротигынан уонна быраҕар. Уонна уопсай тугу манна мен ааҕыаҕым. Холобур, бүтүн кэмэ диэххэ ботута кыһыла биэһин, от күөҕэ 25, бу сүүрбэлээх көрдөхпүнэ, бу харалара сүүрбэлэр, бу үс төгүл ааҕыллар, 60, бу икки төгүл ааҕыллар. Түр Манна не түһэрдэ аны ааҕыллыбат. Уонна барда ааҕыллар. Сүйдүү. Ким элбэҕи ол киһи кэйэр диэн. Оны тәжірибе маны ким этен биримсер. Бу 19-таах 16-лаах диэки быраҕаатаан бу диэки. Сөп, барды өт. Это не я. 23. 23 диэн бастакы 23. Машина бэйэҥ ылаҕын. Мин көтүр бааларбар сылдьар буоллаҕым. Туох сатамматым иһин ытыы курдук. Сэттэ төрдүн төрт. Үчүгэй. Иккитэ бырахта. Мана 35-тинен лахтарына оҕо буолар суммата. Мына улахаттара бырааттаата, көрөбүт, ити баккаатта диэн. Бу үс төгүл аҕалар отут, биэһин, 68. Бурные аплодисменты. 68 диэн үчүгэй өстө. Так. Так, Киргиз брагыта. Аа, саамай иккини олох кэһэттэ, тоҕор икки, үстэ иккитэ түһэр. Алта очко буолла. Алта очко. Аа, иккини тоҕор эһэлээтэ. Тэник буолар. Так, уонта. 21. 71. Бу үс төгүл ааҕыллар. Алтон oldu. Onu şöyle baksana bana kadar. О. Бұл секретті Алтыз бырағы. Так, кейдер жахатын сөп, хатан хатан быраға туртаны одақ. Он 29, 39-дан түрдүн хетте. Ama түрдүн быраған иһэр. Тыл кистен дьарыктанар буолуохтаахтар. Өйөнөн турар буолуохтаах. Үчүгэй. Сэтис бырайы. Бу ааҕыахтарыгар да оруолу бу быраҕар билиэхпит. Так, 57, 57, 107, 120. Иккитэ киһи. Атаххынан. Кудины таттахына очко барда хатылда. Көрө бардын. Ахсыз бырайым. Ама сөйті быраған иһэр. 19, 19, 29, 32 очко барла. Та и предпоследний бырайыта. Предпоследний. Так, бу. Так, о, этте. 101. 105. И последний бросок. Осы түрмеге үчүгэй буолар буолар. 29, 29, 39 тағына түрден бір бүкті, Махива. Осы күн аяқпыт. Тәкетігінен мұрындар Сахараға. Тоқтай дезір. Өтүбәрі. Атаққытын ыла бере. Сирен Саарга де. Ага, саарга. Үч. Алта. 13. 13. Там просто скромно, ничего. Дима. Үс. 19. Онтон биһи кырдык туох кэпсэттэхэ туох. Браҕа 19 сүрбэттэ сүрбэттэ 37 39 Биһи олорбут баран Дальнай Востокка кыргыттар командайга Дальнай Восток чемпионатар үһүс буолан кэлбиттэр былырыын. Онон бу спорт сайдан иһэрдэн биһи үөрэбит. Так, сүдү бырахта 105, 32, 42, 51. Так, тупсаран иһэр. Хай бастаана тупсаран иһэр эбит. Нэрин? Так, 15 сүрбэ, 29. Туох диэн, былыр бэҕэр билэҕит сааһыры оҕугар механабар бу маннык тугунан тук улаханынан копия курдугунан кылы бултуур буолуохтаахтар. Дии саныыбын. Үчүгэй бырайы буолла. Биһэн школа. 75 86. Биһэн хата. 5 75 Эбэтэ 16. Кэл. Кэл. Николай. Николай истиэп. Сүдү бартар Николай. Ол тупсаран иһэр. 19 29 39 Үчүгэй, үчүгэй. Ахсыс бырагыта. 5 14 14 34 Предпоследний. Тамана туох үчүгэй диэн буолла киһини хинэтэр спорт бу холобур аралдьыйаҕын уонна холобур туоххун ньиэрбэҕин уоскутар. 19 24 Өнүк бырагытын Автобуска тугун ааҕаҕын? Бүтэй бырагын. Сүрбэ 33 38 Чэ. Үчүгэй. Дальше. Чэ, Так сразу бырахабыт. Сразу орот. 19. 22. 29. Аҕыс 14 15. Иккис бырагыта буолла, үһүс бырагы. Тоҕус. Такыр түгэн сүрбэтүөт, сүрбэтүөт даҕаны 34 даҕаны түдүн. Түдүн аха. Түдүн бырагы. Былыр отон туох аҕана гарпун курдук оҥостон араата 14 21 даҕаны 21 34 Түдүн аха. Кыра дьымы биһи тугунан талаҕынан тоҕоҕолоон бараммыт балыктыыр этибит. Элбэх киһини боруобалаабыт буолуохтаах. Сүүрбэһэттэн тоҕус 46. 13. Мимо. Сана. 30. Так, сэттис бырагыын. Сүлбэтүт. 32. 32 грамм түрдөн үс. Асыл бырагыын. Ини куһаҕан оһохто киһэрибит. Среднем отуттан тахсар. Биһэн сетте 66, 66 даҕаны 66, 66, 76, 14, 93. Молодец. Хас бырагыта? Тохсус бырагы, предпоследний. 13. Үстүрдени. Сүрбэтит тана 30 тана сүрбэттүт 34 төрдөн биһин үс биһин үс Оригина. Ага. И последний. 15. 33. 33 даҕаны түрдүөн икки. Молодец. Аяқтық. Саргын граждан кими? Наша. Виктория Петухов. Биһиги хоту нэһилиэктэр диэҥҥэ ити улахан спартакиада бар ветераннарга аны да бэртэ кытталлар, быраҕаллар. Сразу быраҕабыт. Так, 15 сүрбэ сүрбэ иһиттэ 14 сүүрбэкки 25 5 7 65 75 82 Үчүгэй бырахта. Төрдүс бырагыда. 6 13 13 Бiri мимо. Бэһис бырагы. Үс 14 14 28 Алтыс бырагы. 16 22 25 Сэттис бырагы. 25 Икки төрдүн үс. Асыл быраҕыам. 12, сүрбэ, сүрбэ даҕаны 77. Аха, 57. Утренний. Ага. Үс. 11 18 И последний бросок. Тоҕус. Сүбэбиир. 30. Чэ, үчүгэй. Молодец, ага. Так, у нас, блин, предпоследний Мида. Молодежный Макаров. Солнечный Владимир. Владимир. Надо сразу, без подготовки. Араллах эсендиге чөтү бырахпыта. Салыннарбыта. Не саллаабыта. Сүрүннээн сүрбэлиир биир 31 38 Сарылаан үчүгэй. Тамарым бэт тохон буолуохтааххын. Үс, үс. 14. 14, 25. Бүгін береміз. Уонна Мимо 26. Үстэ бар. Үстэ уонна тоҕуста. Икки. Икки. Сэттэ. Тоҕус. 18. 18. Ну, главное, спокойно. Вон. 29. Татарстаны төрт нас. Үчүгэй буоллун. Февраль. Так, алтыс бырагы. Төмү манна була бүтэһик үскер сүттүнэ бардахана спокойно улахан сөп. Ара оҕону тоҕону бардахана ыратаҕын. Так, алтыс бырагы. Onun да последний олох сүдү бырагы Бу маннык спорт көрүҥэ бу. Ол иһин. Так, 27. 37 түрдүн түт. Түрдүн саҕа туруста. Түрдүн түт. Хэтэ бырагын. 19. 21. 21, 30. Neden? Утренний. Утренний. Биэн түт. Бүтүн биир барагынан биэн түт дылла. Утренний. Биэн түт, алтон. Алтон үс. Он алта. Ага. И предпоследний, он Да. Бар тоҕус. Куотастара бакина. 12. И последний бросок. Нерен. Этте. Уон. 29. Аны бу күн үчүгэй бырахпатан Барда. Барабыт. 16. Сүрбэтүөт. Сүрбэтүөт тон сүрбэттэ. Аха, сүрбэттэ. Тамана тубу сүөден бүгүн тохтур бу. Киһи Билим курдук сынньанар уонна меткас үчүгэй буолар манныкка. Онтон киһи хатын туһалаах ба 25. Ханна көрдү сиргэ ити бучукка olan адылах тиһаныгын көргөн даҕаны мараҕарган да. Хетте Көрүм 24, 34, 42. Математикаҕа киһини хайыр постоянно хоттугун Сүүсүнэн чөккө. Алта. Анжела. 26. Бэйэ быраҕын 20 төрдүн төрдүн бес төрдүн бес Төрдүн бес. Миман Сабакана. Бір. 21. Ата история тоқтағынан Аллахтарына бұл орто үйеға орто үйе дейін алты хасталар енді. 16, 17, 10 үйлерге. Ото төтен бір мушкетердар диэби курдук Дүрдүн бире. Директора битеһү. Ажамыр копионан, этудан стреланан бырага хабарды. Сүрбэ Предпоследний бросок. Үс. Аҕыс. Сүрбэ аҕыс. Последний бросок. Теперь Волга Дихен, бүтэһик быраҕааччыбыт бүтэһик быраҕыыта. Манна күрэҕэр кытаат диэххэ. 20. 21. Сама. Молодец. Так, 36, биэһэн алта, 57. Все. 57. Чэ, манан бу газ меткость краска диэн бүтэрбит, түмүгү таһаарыахпыт, билэриэхпит. Болҕомтоҕо иһин быһаларын. Так, тугуна барабыт тиэм. Алта киһи тылыттан алтыс миэстэни 336 очуколаах ылла Владимир Макаров, молодежный. 336 очколаах. У нас 39, 339. Так, бэһис миэстэ. Иван Тумусов Солнечный. 339 очколаах. Пятое место. Так, төрдүс миэстэ 368 очколаах ылла Викторияттан Иннокентий Петухов. Үс почеттаах миэстэни 368. Виктория. Үс бочуоттаах миэстэни 372 очколаах ылла Николай Петров Саһарга. Иккис миэстэни 331 очколаах ылла Евсеев Алексей Чечер. Уонна 377 очколаах бастакы миэстэни ылла Охлохов Петр Сандара. Дьэ, бүгүн бай-барыла Байанай күрэҕэр кыттыбыт, кэлэн көрбүт, ыалдьыбыт ыалдьыттарга, кыттааччыларга улахан дохсун ыстаһа! Уонна биир-биир кыттааччыларбын сценаҕа ыҥырабын. Бастыҥ нөмэрдээх кыттааччы Кыһыл Тренеттэн Сандаара түөлбэттэн Охлопков Петр Васильевич. Иккис нөмэрдээх Саһарҕаттан Николай Николаевич Петров. Үс нөмэрдээх Алексей Андреевич Евсеев Чэчир түөлбэ. Виктория түөлбэттэн Иннокентий Никитич Петухов. Молодежь түөлбэттэн Владимир Иванович Макаров. Уонна Солнечнай түөлбэттэн Иван Иванович Тумусов. Дьэ уонна түмүк тыл этэллэригэр, сыанаҕа дохсун ыстаһынан дьүүллүүр сүбэни ыҥырабын. Баалыста. Оннуктан Мичил. Ага, эйиэхэ туттарабын микрофону председатель быһыытынан. Үтүө кэһэннэн хатыннары олохтоохторо уонна бу байанай күрэҕэр кыттыбыт эр бэрдэрбитигэр киэһэ үчүгэй күрэх ааста диэххэ бары сэргэх олус булка сыһыаннаах 30 тыһылыннара түөр буоллар бары сыһыаннаах дьоннор молодецтар кэлэн кыттыыккытыгар улахан эҕэрдэ бары көхтөөх буолуҥ булка алка кыстыгас дьоҥҥо сэргэҕэ сэмэй буоларгытыгар Уонна тугу этиэхпитий? Ким Хатнарыттан Дмитрий Васильевич этэҕин ту? Ол инспекторатыттан эр дьону бүгүҥҥү күрэхтэһиини кыттыбыккытын эҕэрдэлиибин. Барыгытыгар байыаннай баҕарабын. Өссө да кыттар буолбут күрэхтэһиилэргэ. Байанай күрэҕэр кыттыбытыгар сертификат бэриллэр Охлопков Петр Васильевич Сандаара округ. Виктория округтан Петухов Иннокентий Иннокентьевич. Уонна Солнечный округтан Тумусов Иван Иванович. Уонна бии аҕалар ааттарыттан эдэр уолбутугар кыра бэлэхтээхпит. Уонна бу күрэхпит ханнык миэстэ? Үһүс миэстэ хаалыахха чэ. Кэнтэн мардыытти. Бай Байанай Бай барыылаах Байанай булчут күрэхпит үһүс миэстэни ылла Петров Николай Николаевич. Саарга. Иккис миэстэни ылла Чэчир түөлбэттэр. Евсеев Алексей. Андрей. Сертификат биир тыһыынчалаах биир иһигэр ылар булчут маҕаһыынтан. Баай барылаах Байанай булчут күрэх кыайыылааҕа Молодежный округтан Макаров Владимир Иванович. Уонна атынары аҕаларын ааттарыттан биир спонсор бэйэтин именин эй именной дэлэҕэр Бу кыайыылаахха тебя туттарабыт биир УАЗик муус. Келесі бары кыттыылаахтарга, кыайыылаахтарга Улуу улахан дохсун ыстайымыахтыахайдара! Сэр, уонна билигин бу кыайыылаахтары, кыттааччылары эҕэрдэлиэхтэрэ бэйэлэрин түөлбэлэрин начальниктара, салайааччылара, кыттааччылара, баҕастара. Чэ, бүгүҥҥү күн киэһээҥҥи бу бырааһынньык бу баай барыылаах Байанай булчут диэн куонкурус түмүктэммитинэн бука барытын эҕэрдэлиибит. Уонна манна кэлэн кыттыбыт бу эр дьоннорбутун үрдээх улахан махталбытын тиэрдэбит, наһаа үчүгэй кыттынныгыт бары. Уонна бу биһиги бэйэбит Кыһыл дэриэбинэ түөлбэтин аатыттан биһи түөлбэбиттэн кыттыбыт Петр Васильевичка биһиги бу сэмэй харчыннан бэлэхпитин туттарарбытын көҥүллээһин. Чэчир түөлбэ аатыттан эмиэ манна кыттыбыт барылаах Байанайдаах булчуттарбытын эҕэрдэлиибит уонна манна баар ыалдьааччылары эмиэ. Уонна биһи бэйэбит Чүлбэбит аатыттан кыттыбыт эдэр аҕабытыгар эмиэ бу сэмэй бэлэхпитин туттарабыт. Түөлбэ аатыттан. Үтүө күнүнэн Бүгүн дьэ биһиэхэ үөрүүлээх күн буолла. Аа, молодежкаларга дьэ үчүгэй очко тиийдэ. Аҕардылар туран улахан барҕа махтал уонна сэмэй түөлбэттэр. Били Саһарга түөлбэттэн кыттыбыт Петров Николай Николаевич эмиэ Үһүс миэстэннэн үөрэн туран олох эҕэрдэлиибит. Наар инник баай барыылаах, байанайдаах киһи буол. От имени жителей округа Солнечный хотим поздравить Тумусова Ивана Ивановича. Поздравляем тебя за то, что выступил в этом прекрасном вечере. Желаем всего доброго. Все молодцы, что все выступили сегодня. Будь такой же, таким же активным, самым талантливым и с активной жизненной позицией. Итиэннэ Виктория Түлбээтиттэн биһиги эмиэ Иннокентий Иннокентьевичка бу сертификаппытын туттарыахпын баҕарабыт электромаҕаһыынтан 2 тыһыынчалаах суммалаах. Дьэ, сытабын барыларын эҕэрдэлээн туран, бүгүҥҥү баран түмүктүүбүт үчүгэй бай вечер буолла.